Malawi Brief. Ne Comrade Ntanyiwa, chigawo cha kumamawa. Ndine mmodzi mwa ma activist amene ndimagwira ntchito pa radio station ya Limpopo FM. Ndimayankhulira Amalawi kupyolera pa Limpopo FM. Ndimabwera ndi maprogram, koma imodzi mwa maprogram imene Amalawi andidziwira komanso imene ndatchukira ndi program ija imene timayitcha Nkhanga Zaona. Mmene imayamba program ya Nkhanga Zaona, cholinga chake chinali kuthandiza Amalawi kuti asakhale mu chipsinjo, komanso angakhale kuthandizira zipani zina ngati zizikumana ndi mavuto ena ngati mmene zinalili mu nthawi ya ulamuliro umene tinali nawo wa MCP, kuti MCP simafuna kuti zipani zina zikhalenso ndi mphamvu yoyankhula, yochita pa ground, imene imagwiritsa ntchito anyamata azikwanje. Ndipo tinakhala pansi, tinakhala tikuyankhula nkhani ya zikwanje, kuzuzula, kunena kuti khalidwe ili silabwino, mawa khalidwe ili lizaononga dziko lathu. Zimaoneka ngati zongocheza, ndipo anthu ambiri amaona ngati tikulongolola. Mu nthawi imeneyo boma limene linalipo limaona ngati silizachoka mboma, chifukwa chonoti linali ndi mphamvu zochuluka, amakwanisa kupanga china china chilichonse. Ndipo inafika nthawi yonena kuti tiye timsake Comrade Ntanyiwa. They tried their best, but they failed. God did protect me. Tamenya nkhondo, tayiwina nkhondo ija, tabwera mu ulamuliro wa DPP umene Mmalawi wina aliyense anasankha, anafuna. Lero ndizokhumudwitsa, anthu amene Amalawi tinadalira ayamba kupanga matukutuku. Ngati ine Comrade Ntanyiwa, I want to promise you all Malawians, kuchoka ku Nsanje mpaka ku Chitipa, Amalawi azipani zonse, chipani cha DPP, chipani cha MCP, chipani cha Ford, chipani cha UTM, chipani china china chilichonse, I will continue to fight for freedom of Malawians mpaka nantakaonesesa kunena kuti Malawi mwini wake wa kumuzi wosauka ali pamtendere, sakuphinjika. Ndipo ndikufuna ndichite warn ngati mmene ndimapangira warn nduna za boma zimene zimagwira mchipani cha MCP, kunena kuti ngati pali anthu ena we want to take advantage pa Peter Mutharika, this time around palibe kutenga advantage pa Peter Mutharika. I myself, I will sacrifice also my life to work with Peter Mutharika pamene akukatula pansi udindo wake ngati president wa dziko la Malawi wa number 7. Azatuluke ali clean, pasapezeke munthu wina womuloza chala Peter Mutharika. I will work with Peter Mutharika. Ndizachita expose nduna ya boma iliyonse imene izapanga zinthu zosemphana ndi zimene Peter Mutharika akufuna. Peter Mutharika, Jane Ansah, Kanzingen Chihana, cholinga chawo ndikufuna kutukula Malawi, ndikufuna Malawi akhale wabwino, including Gangata. So ngati pali anthu ena amene tili ndi maganizo ofuna kuwononga, ine ndikuchitani expose. Ine ndiziyankhula ndi Peter Mutharika. I'm happy kunena kuti Peter Mutharika akufuna azimva programu ya Nkhanga Zaona ina ina iliyonse imene itulusidwe, akuifuna Peter Mutharika kuti amve, afuna azidziwa kunena kuti kunjaku kuli zotani. Ndili wokondwa pokumva mawu onena kuti Peter Mutharika akufuna azimva nawo Nkhanga Zaona. Nde inu amene muli m'madipatimenti osiyanasiyana, osati nduna za boma zokha, mukuyeneka musamale, chifukwa muluza nazo ntchito chifukwa chofuna kuti muzisangalase nokha, osati chofuna kusangalasa Amalawi. I want to repeat this: sindinapite ku chipani cha DPP, sindinapite kwa Peter Mutharika kukapempha, koma ubwino wa President Peter Mutharika, munthu wachikondi, munthu wa dzanja lopereka ngati Bakili Muluzi, chinamkomera kunena kuti ndili ndika pakete aka, zili mkatimo akaona yekha Mtanyiwayo ndi azinzakewo. Anthu ochenjera manja momwe tatenge chimene chija chinakomera ndi kuchisunga, chimene chamkhumudwisanso mtsogoleri wa dziko. Zimenezi ndi zimenenso zikuchitika. President Peter Mutharika wapanga dongosolo la subsidy. Amene akuchita benefit ndi osauka? Ayi, akuchita benefit ndi amene akuyang'anira ndondomeko zimenezi. The same applies, the same Peter Mutharika eni chimene akatsegule nkupeza mkati mukhala ndi singano, akhale wake Comrade Mtanyiwa ndi azake aona kuti apanga bwanji ndi singano imeneyi. Koma anthu ambiri ena osamvetsetsa mukuona ngati kuti timapempha. Sitinapemphe. Komanso ndifuna ndinene, olo ndisanapasidwe kena kalikonse, sizindipangisa kusiya mapulogalamu a Nkhanga Zaona. Ndi pamenenso ndikhale ndi chilimbikiso chopitiriza kupanga mapulogalamu a Nkhanga Zaona, because on my desk I got lot of things, and Amalawi simungakhulupirire, within a month and some days what is happening. I said my name is Comrade Ntanyiwa. Ena anayesapo kufuna kundisaka, analephera. Ena anayesapo, ndipo ngati panali mmodzi wa ma activist, Amalawi ndinu mboni, amene boma lakale linalephera kumpasa ndrama, ndinali ine Comrade Ntanyiwa. Richard Chimwendo, he tried kuti andipase 500 million, ndinayikana. Mawu amene ndinawuza, ndinawuza zonoti boma likubweralo lizandipasa ndrama imeneyi, koma chimene ndikufuna ine, Amalawi apulumuke. Nthawi imeneyoyo Richard Chimwendo Banda, he was not believing what I was saying. Ndi zimenenso this time around zimene ndinganene, people simuzakhulupirira, koma muzakhulupirira titakhala kuti taoloka ndikupitanso sidya lina. Uwu ndi mwayi wanu a DPP. Pamene mzako china chake chamchitikira, iwe podusa umalambalala m'mbalimo, podusa umadumphapo, chifukwa sukudziwa kuti kodi chamgwesa mzangayi apa ndi chani. Sindimadana ndi wina aliyense ku DPP, koma ndizadana ndi munthu amene akuchita choyipa, ndizadana ndi munthu amene akufuna kugwesa chipani cha DPP. That's why I'm saying I shall protect Peter Mutharika, I shall protect the democracy of Malawi, and I shall make sure there shall not be corruption in Malawi. Dziko lathu likuyenereka kutukuka. Dziko lathu ndi laling'ono kwambiri. In within 5 years dziko lathu likhoza kutukuka, china china chilichonse chikhoza kusintha ngati khalidwe lotolatola lingati. Nditakufunsani inuyo Amalawi, nditakuwuzani kunena kuti pali munthu wina kunyumba kwake kuli magalimoto, mwezi umodzi tu ndi masiku ali ndi magalimoto, watenga kuti magalimoto amenewo? Nde Comrade Ntanyiwa azisekerera zinthu ngati zimenezo, ziko liziwonongeka. Ineyo ndigwira ntchito ndi Peter Mutharika. Ine ndigwira ntchito ndi Peter Mutharika, whether someone like it or not. Ngati ku State House kommakanizako anthu, ine ndibwera kumeneko, ndizapondako, ndizakumana naye Peter Mutharika face to face. Ndimuwuza kunena kuti ine ndiye Comrade Mtanyiwa uja, ndikufuna ndigwire nanu ntchito. Ndikufuna ndithokoze a President a Jane Ansah, komanso ndithokoze a President a Peter Mutharika for your sacrifice, kunena kuti for 5 months simukufuna kulandira salary. Ndalama imeneyoyo ithandizire pa zinthu zina kuti dziko la Malawi lipite patsogolo. Ndani mwa ife angapange zimenezo, kuti ine musandipase malipiro a miyezi 5, basi ndizingogwira ntchito ulere kuagwirira Amalawi? So ngati president wa dziko akuchita sacrifice salary yake kwa miyezi 5, nde wina azibwera ndikumakaononga zimene president uja akuzikonza, nde Comrade Mtanyiwa akuziziwa, nde akangokhala phe, ndikuwathandiza Amalawi? Sindikuwathandiza Amalawi. Nde Amalawi, ndikufuna ndikuwuzeni, ngati pali anthu ena amayembekezera kunena kuti ha, basi, tinchita tocha Mtanyiwa, tipanga mwakuti, sizitheka. Ine ndigwira ntchito ndipita Mutharika mpaka tione kuti tiwoloke. Ndikugwira ntchito ndi boma, sindikugwira ntchito ndi chipani, chifukwa ku chipaniku kuli anthu ena akandiona akunditenga ngati ine mdani wawo. Ine si ine mdani. Ndene ndigwira ntchito ndi boma mpaka tione kuti kodi zikathera pati. It's our wish, Malawians, kunena kuti inu a DPP, mmene muyendesere mu zaka 5 izi, mubwererenso muzapitirize ntchito zanu zokoma. Koma kuyamba kumene mwayambako nawo, mwayamba kupereka chikayikiso kwa Amalawi. Mufuna mpaka tiyambe chipani china chimene mwina Amalawi anene kuti mwina awa akhoza kuzatithandiza ife? No, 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 tisapange zimenezi. Ndifuna ndikupempheni a Ben Phiri, tagwira nawo ni ntchito a Peter Mutharika. Ndifuna ndikupempheni, kumeneko kuli amayi Navicha, gwira nawo ni ntchito a president athu, athandizireni pena paliponse pamene pangavute. Akakutumani, pitani kagwireni ntchito. Kumeneko kuli a Gangata, gwirani ntchito ndi a president. Kuli asaidi amene mukumana ndi ziphinjo kumene koko, musadandaule, asaidi, we are there to protect you. Mugwira ntchito yanu, palibe amene atakuopsezeni. Ajafu, army commander, musadandaule kumene koko, we are here to protect you. Mugwira ntchito, palibe munthu amene abwere ku army kuzatenganso even single tambala kumene koko without ifeyo kudziwa what is happening there. Sizitheka. Ngati anthu ena mwachalirira kuti mulandire ma contract amseri, I'm here to expose everyone. Kochepa kamene kalipoko, tiyeni tonse Amalawi tinyosolerane, tinyosolerane, tinyosolerane. Kaya kuli akafoteka amapanga za building, tatengani, tapasani nawo contract azikapanga. Kaya kuli ndani kulilongweko, ndatchula akafoteka because I know the guy. Ndi ndani, tapitani, tapitani, ma contract agaweni, apaseni anthu pang'ono pang'ono pang'ono, aliyense anyosoleko. Ma contract asangokhala a munthu mmodzi, munthu mmodzi kukatenga ma contract 7 ku Illovo Sugar. Ah, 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 ah. Tatiyeni titenge pang'ono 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 pang'ono, tigawane. Palibe munthu amene asakuvutika ku Malawi, every Malawians akuvutika. Ndiye tiyeni kochepa kamene tili koko, kamene kalipoko, tikagawane ngati ndikotheka. Tisatenge zinthuzo kuzikundikira tokha. Tengani zochepa, mpaseni muli atumikire a big transporter. Tengani kochepa, amuli eni aka, tathamangani mukapange chonchi. Tengani kochepa, mupereka khamu kuti agafa, atakapangani chonchi. Tengani kochepa, mpaseni pang'ono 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 pang'ono. Tikatero ndio titankonda Malawi wathu. I'm giving example. Titatero titukula dziko lathu. The more the contract tapase anthu ena, the more tichite create jobs. It's what we want. Tisakhale tikusakana, tisakhale tikulozana chala. Tiyeni tisalononge dziko lathu. Dziko lathu ndi lomweli. Tisamangokhalira, a basi, ine ndikupita kukakhala kunja, ine ndikupita kukakhala kunja. Amalawi amene ali ku South Africa, Amalawi amene ali ku Botswana, Amalawi amene ali ku Zambia, Amalawi amene ali m'mayiko osiyanasiyana, they want to come back to Malawi kuti chuma chimene achipanga m'mayiko awo akakhazikike ku Malawi, atukule dziko la Malawi. But they are failing to do so just because Malawi akulephera kuti akhale wabwino chifukwa cha ma certain individuals. Let's build our Malawi. Timunjoye Malawi wathu. Mulungu watipasa Peter Mutharika. Let's enjoy with Peter Mutharika, koma tisangalale mwabwino kuti titukule Malawi. Mulungu watipasa Jane Ansah, anthu odekha, anthu ofasa. Mulungu watipasa Chihana. Mulungu watipasa Gangata, Ajapi Muhango. Tiyeni tigwire ntchito yotukula dziko la Malawi. Nonse amene mwasankhidwa nduna za boma, tagwirani ntchito yotumikira Peter Mutharika, yotumikira chipani cha DPP, yotumikira boma la Malawi. Let's work together ndi cholinga chonena kuti Malawi wathu akhale wabwino. Koma ngati anthu ena tikuzisankha kunena kuti sitikufuna kuti Malawi wathu akhale wabwino, I'm there to expose you and I will not hesitate. Tikamayimba mafoni muja, suti timafuna tipemphe, koma timafuna tizikuwuzani zimene tikuyankhulazi. Timafuna pena ziko lisadziwe, koma inu ndi ife timvane kuti apoto apo mukulakwisa, tapakonzani. Aliyense amene samayankha foni asandiimbire ine foni, chifukwa ngati ndamuimbira foni sanandiyankhe, the only way ndiyankhule zimene ndikufunazo, chifukwa ndikufuna kuchenjeza, koma iye sakufuna kumva kuchenjezedwa. Yense woziona kuti iye ndi dolo, ndi azingomva kuti kwatuluka nkhanga zaona. Ndipo sitichita hesitate. Ndipo anyamata ali mpopo, they are ready kugwira ntchito ngati mmene agwirira zaka zonse zimene zapitazi. Ndikufunireni zabwino zonse. Ambuye akudaliseni wherever you are, Malawians. Tiyeni titumikire dziko lathu pomuopa Mulungu, ndikuti nafenso mawa anthu akalikonde dziko lathu la Malawi, tikakhale tikulandira alendo osiyanasiyana mdziko mwathu. Ngati pakufunika kuthandizana, tiyeni tithandizane. Pomaliza, Mulungu akudaliseni, ndikufunireni zabwino zonse. Ine Comrade Ntanyiwa.